lamso go hai nai tong mai hasteni lukurokno chino koktoma eba chino mangpiwo achomsa chung kono kok saleno kori randomly no kaskang malari ka chini 41 constituency ni bonggana MLA Pathanal Jomatia hangai last election assembly election no kaplayong jamatani bisinti haina hai tini bono Amotpur Bukhaksti SDM noklagan awamangkha tini ni last paithak ni je TTADC hapang slai leina phasinga thangai je tabo election chongmani batai mani paithak result rimani jorawa tai singobo bo khanai mangkha kabangma awayoi tongo jorawa 23 constituency ni bisingo je tabo tipra mothana joton slai lead khlai kaplayong ka hai phadin te chung borong ganang sar MLA Pathanal Jomatani bisinti kok thaisa thani khane botamo kok kachana mu chung hasteni lukurokno eba 23 constituency ni lukurokno eba 41 constituency joto TTADC hasteni tipra sarokno je tipra motha haimani yakulo bomti herok wansok asano lamso gchini mang belai belai ke hambai te poila sakang ke chini bubagrano sikhulung maya panai bubagrani jarai chini जों chini ompi nagorni chini komal koloisano जों kaplai khaimaka tei jara press media norok ni chai tongmungbai noro ano jorari ma bagi noro belai belai ke hambai abok जों chini announcement bisingti जों toro barricade ni phataroma tongo mahabia ingete 163 impose khaijani bagai borok kom numa tongo aboni bagai जों borok bang tongai kise bisa tongai mani ya borok tongto announcement bisingti जों saimaka chini komal koloisa 10,608 votes by lead high already to flying tangka ke abono lukurong koina musugo dei jara strong room tongoi hopung sabung murugoi strong room tongnai borono bo khakjang ma hambaya phau dei tinini je counting sini agent tongnai rok rakhetani sahos bai boroni sacrifice bai borok counting agent ngui tini counting borok fight thaigai counting khaibani bisingti kaplai gaine chung saibi maka borokno borok tong borokno khakjang ma hambaya pharo dei chini am chaigo lukuro ini buba grano hamjagoi chini komal kolai sarno jara kaplai khaitani ko jara vote renai borokni kaisa kaisa vote belai kene mulyo tongo value tongo borokno bo jara nai tongai chini lukurokno bo khakjang ma hambayani on behalf of assembly constituency nengai ba ang borokno khakjang ma hambaya phau sana singa klayo line thunga jorawo je tini borom gana kolesna boni nai jorawo mai thunga tai ko sosai arta siapa ayam ni phasinga ba pasti korang mana education ekaba corruption sango lukurokno ni amni siapa line thunga jorani borom gana সদাগর কোলাই ও দিকাম পুরো যে যে লিড হয় কেমন সেটা কোনো বড় মনে হয় তাই গোবাং কাছে করাপশন ধরনের বড় সময়কে লিড মানে অবকে বসে আদার পলিটিক্যাল পার্টি ni যারা লিডার্স দংনাই যারা সাপোর্টার দংনাই রক বরক তো অবভিয়াসলি বরক চিনি কমল কলই সার যে সময় ইয়াং তংপ্র ফ্লাইং মানি ইয়াগুলো সামংখায়া কারাপশন ni bani hintana ya babo to kaisa conspiracy tongo kaisa political party sob সময় আদার পলিটিক্যাল পার্টি ni candidate no bahai down khaiman no tei maharaj ni thansa no bahai spaiman no abo kaisa ষড়যন্ত্র tongmani bagina কিছু কিছু media tongo paid media tongo media ro down no thang report thang sungo agini simino boro scripted mane snamjak o maike sunganga o maike sadi ni bisalajak tongo aboni bagina je jaga ground report thanga kana komol koloni hamia sadi hai sadi sikang simino natok snamjak tongo aboni bagina lukuro o jaga go complain je phaimani ba komol koloi samung tanglang ya furo onek kisu je complain phaimani pia batabok जों बुथाइ माखा आगे बबुसु बाय लीड खाइबा ताबक जों 10,608 बाय जे जागासिन सदागर कलय आगे 1509 बाय बो लीड खाइथानिगो ताबक ताकलाय प्राय 10,608 बाय जों लीड खाइ माने लुकरो हामजाखा बनि सामंका हामतां मानो नायगिनि बुट दिखा दै महाराजनि जे मेसेज महाराजनि जे चिनि जे थामसाखौ तंरै तंमनि तिप्रासाराव जे सेन्टिमेन्ट नांजाक तिप्रामथनो बुट दियांखाय TTADC ha ni je land tongmon land protection green nai salsamori di reserve khai rijaknai sibai rijaknai abo lukurok sibai kha khasibai kha aini bagai ni chini je manthai sokthai chini je political rights hindi permanent solution hindi abo maya sukti prasar oni thinang kroi hinoi lukurok khasigoi taklai phari phari kabang kabang kis bud riboi asu margin bai taklai kaplai kheu chini komol koloi sa sar sungna no koksinmen sa tongi ro sagai norok bale जों suddenly malayo किसु किसु media tongo ang sawo aro particular angke bonom yak sikaya किसु किसु media tongo
tabo ano phano sorojotro khai khiklainani saito thangkaba obviously ano joto hamjana amti kok to guribile chief minister no hamja ebo tongo mudi no hamja ebo tongo even masa musu buba garno hamya sanai no tongta inga o jaga ta komol koloi no hamya sanai masa musu tongnai bile amo to nature borok ni nature byaktigoto khapia phan ngi mano inga amo hai borok no thangi shin kankaba result hamya ngai ta ambai to ground report bai je komol koloi chennai fu amo to kongri meya Asata gelo sumo sini 23 constitution lima je CPIM ro bisu di sala khalan ai khaiti abo busu jati ke boyo apa amo bahas na CPM ni voter busu jroktai gobing khang tutabu report final report nayak to babul slai sai meya piaba second position tong khana chini soda ko koloi tong khana piaba ani jora go BJP ro prai 9000 vote makha piaba tabung makha prai 4200 something ro vote makha ke aron saima kalu kurok soda ko koloi na hamjagli ana bo je buino corruption vote for ompino corruption free khainai pu inga bo tini samang ka ham tanglang khangka ba bining blok borok tong khama tini lukurok bo na hamjage pu dikhamo lukurok no jawab ri dikha bo busu jrate samang ka ham tangkha sodagor koloi busu jrate borok kaham ini tongmung sama busu jrate kaham tini lukurok no jawab ri dikha sai ang jawab ri naya lukurok jawab ri asata gelo sumo je mino je lai ko kotor pati obo chongmar yongmani namuno BJP ni patinti busa kapai ujari ka ei bunai ni mane tei result hamyang kha karon je jaga violence sungo violence kono dinot ki pramota sakang violence khaya taklai tamu khairi khanai ne di state election commission government by jage jak khana je general area ni borok পর্যন্ত কাউন্টিং এজেন্ট ngi manai hinai kaisa notification borok kogri rikha amo se ekta sung saja gralia nge miya ni je voting mani হঠাৎ হরস সাকলাই রি রিখা যে আই খাইকেনছি রিপুলটেশন বিনা হিনে আমো কাইছে ষড়যন্ত্র পুরা রাজ্য সরকার যেভাবে সিংহ প্রেসার রেখা মানে তীব্রামত হলে যেসে কমান ইনকাম বুবাগ্রা ন দংশ খাইনানি বাগে বড় কাইছে ইন্টেনশন দং মানে ইয়া বা তাবক জরা তৈ রেজাল্ট মাখা কোন থাকি মালিয়া ইনকে যে জায়গা রিপোলুঙ্গ ও জায়গা जों কাহাম নো মেসেজ जों ইয়াবা ফাইসব পাইকা गोरोंलाय ने केसनि लिडार सबाय ओ जागा जारा तंनाय राव नायने माने काहाम गोरों बुदुंखा काहाम गोरों जे जागा फेयर बोलुंग जे जागा काहाम गोरों के बुदुं ओ जागा सब समिति प्रामथनि बुट मार्जिन गोबां को हाइसि sar paita ta kisa sumo lukurok ni bus ko tabuk je si hapa kata khole ono BJP ba yakrom lai alliance khala dana abo tabok juratin to srai tamo disha na janai tripol tongliya inke pospol ba post alliance mane abo nai dengia de to saibiya BJP hapang no rom yake khaimia tak juratin to ya favore ja sob ya khia ba je saima ma juratin to so already 13 ta jaga ko lead khai tongjak মানে থার্ড রাউন্ড পাইজন তংখা ও জায়গা লিড খাইজা 13টা জায়গা লিড খাইতাম খা খাইयो মোটামুটি থানাই 21 22 আমো হাইরাও খানাই হনে আশা থাই ke lukurok moro khangna khna tabuk jatoi chini borongana sar patnal jomatia 41 constituency ni MLA sai kmarika strai ke hasteo bom memito tai bom hake tongsan kama nangne bu ko khasal khoro nai tong jong tikin ta kari angno smang jong koloi no nai tong sin ma tinio ka TTDC hapang seklai mani jora ba chongmarini paithak o batale mungni result khanamani jora omaikena sing omotpur bukhasto SDM harana bistanga khai basa laijak na rokni tongkhana o jarawa chini bistang khoroksa lukurokna romoi bomti ema tongkha sabo hapanga phaitong ba OMP 23 constituency o sabono apply khai tubukha obo lukurokni pisingtini thnai chini bistanga khoroksa takungni ka chungbono kok salani takok kok saimana kisa bomti haima tongtini o face kendro 23 constituency o bo party ba bo thung haparo kaplayong kha saidama nodi arana hambai maro sini tabo takjora tei sini terbramot ha highest by kaplayong ni thangkha busugok but ma saidama putar busugok casting le angla se chizaya 15400 busu bukrai tong khanao 15000 is like 15000 is like kabang ma ka nei tabuk awai khaijagi to awai khaijak tong BJP rokna bomti hai kok kasana musung ba hapang saini je bon bisingo resap mung rok kabang ma hapang no haste bukhas TTDC bukhas tewo borok kabang ma resap mung rok ni bisinti kokpit laikha tai hangi awai khaiga kabi rok aboi kabang ma neta ro yaba tabuk rawo a 23 constituency of the bukhas tewo dipramatha kabang lit khai kaplai ngi khaiga borong ganang MDC komol koloi na MDC nambai na diki thong tongkha kaplai ongkha bomti he chana musung borok
borok no chini MBC Komal Kolai no hambai baro bo kabangma lead by payu thangkha tei BJP hapang sana nai hin borok kok samani bo ulta si borok saka sung tolawo karaikha ong kok no si borok sawo ingke tei ang kok kabang bo ringjai aba ani ko thaka media ro na hambai takuk ni sini mungkin sari kalang mana ani ke Siduk Rajya Matia kami ke Tolongbari hambai takuk ni dalai kana lukurok norok khanai tongkhana tai nugui ma khana chini mangpliwa 23 constituency o je borom gana Komal Kolai no kaplai khamani yakole tu pramothani bisingti bongti hewan chok puila skang do saiman je MP 23 constituency o tu pramothani kaplai oi tongonai bonusina takuk bongti hewan chok sekarang sini saiman ane homale sini titi edisi saratirwa tribal ganangoi bubagrani kokno kana khene hapai hapung toima toisa tongnai bebangno te pramothani theba ani bangoi seng election phai ko sakang seng oskoti detail ke seng roi roja prai sini 41 MP nagoro seng sini candidate sar Komal Kolai no 9,000 bai seng margin apply khaine hi advance seng roi roja oro jaga ba ang sini IPF ti BJP no kisi sa koyon musugo ne no ob khatsang tani homale borom ni songoi jotono mayung yape kongre kaslai kolai mangai ne kolai tan kipil phaidi kipil seng khatsang ma khasa tongnai ne ro no seng siwe sekambari na ani bangoi borok no khatsang ma hamba paitha tai ka sinu kabang ma borok saka moharani o thangnai je thayo borom gana Komal Kolai MDC ongmani amo kabang ma lukurok no oro bo phelongnai ara samhamya khlai ka am tiso phia ba oro thangnai misle pana kabang lead khlai ka tabu Komal Kolai borom gana Komal Kolai uttes constituency o phai ite omona khe a je borok Komal Kolai lo chennai hi samani a borok no nang bomti ke sanamusum ini wan sokma mane lukurok no nang bomti ke sanamusum besiba sini borok washogun sini borok bubagra ba sini borok sakba thangsamani nongke disas khaina ye haji onyo doka bukolo samani nongke besiba believe laibe hani bangoi jara birido tongnai sini tebra mothari ba TMP no karoi jara tongnai borok asu jora washogungo os sogya na honoi ang makhato takuk ni simung tamuka ani sini mungke YTF ni member oro MP nogodi sorok sadam jamati kami ke mandai tara dokna